Dawn tuanbia khawmhsuat editor hmurka. Hmunkip ramkip ah a ummi dawnhrinfa dawn hnahthlak vialte atu kum 2027 kum hi cu kan caah lawmh awk ngaingai a si. January nili thla nikhat 2017 ah dawn hnahthlak tonnak DDC puai zong hlunghlai ngaingai in kan tuah kho. Kha ni ah khuahngak si loin umnak kaa dang in dawn hrinfa a rak phan khomi vialte kha minung 150 hrawng kan si hna. Lungrual thinlung khat put tein kan khua caah ṭhanchonak lam kan kawl cio hna. Zeitluk lunglawmh awk tlak dah a si. Dawn tuanbia chungah a um bal lomi hlunghlai taktak in tuanbia kan ṭialṭi hna khi a rak si ko. Dawnhrinfa nih kan ngeih ding lungput cio a simi cu hmur le kaa lawng in dawnkhua dawtu ka si lai lo ti hi a si. Kha atutan 2017 kum December thla cu dawnhrinfa a hnahthlak vialte zeitluk kan i lawmh awk dah a si kan ti a si ahcun dawn tuanbia a cauk in chuah a um rih lomi lakah a voikhatnak bik dawnkhua tuanbia khawmhsuat timi a rak chuah khawh caah hin dawn hnahthlak minung vialte nih cun kan caah lunglawmh awk tlak taktak a si ko. Cabia khawmtu Salai C.S. Thang. Lunglawmhnak. Pathian nih a sermi thil vialte nih hin anmah le tawk cio in hrih le hram an chuahkeh ning, an chuahkehnak umtuning cawlcangh ning tuanbia an ngei cio i Cu an tuanbia hna cu an sining sinak identity an si colh. Minung chim lo thil sermi vialte thing le ram saram vawlei i a tlonglengmi hna siseh, tichung i a tlonglengmi hna tiangin an tuanbia hmuh duh le theih duh ah mithiam tampipi hna cu nihin ni tiang an buai cuahmah ko. Zeicahtiah cu an tuanbia nih cun an sinak a langhter i an hmailei thil umtuning ding zong tampi a langhter. Tuanbia a ngei lomi le tuanbia hmuh khawh lomi thil paohpaoh hi a tlaumi an si i a um lomi bantuk an si. Nihin ni ah vawleicung buaitertu thil pakhat a simi cu sinak i fian lonak, identity crisis a si i an sinak an i fian lonak a ruang cu an tuanbia ṭha tein an i theih lo caah a si. Minung nunnak ah sullam a nei tukmi le a sung tukmi kan tuanbia hi thlau lo tein hmuh le kilven a si khawhnak caah nihin ni tiang mi tampi nih phaisa tampi dih in research an tuah i hehchet tiah an cawlcang. Mi cheukhat cio bangin kannih dawn zong kan pi le pu hna chan in cathiam lo ruangah siseh, thil dang thil dangdang ruangah siseh tuanbia ṭha te i a kilkawimi kan rak si ve lo caah nihin ni tiang tuanbia ṭha te i a ngei lomi bantuk kan si. Dawnte fa le Dawnte le fa lakah tuanbia i theih lonak ruangah a tlau cuahmahmi zong kan um len cang. Cu lio caan te ah hi bantukin kan fa kan nau a simi Salai C.S. Thang nih kan herh tukmi dawn tuanbia amah i zuamnak te bakin a kan kawlpiakmi kan hmuh tikah kan lunglawmhnak hi kan chim cawk lo. Mino a simi nih a luanciami kum 100 renglo a si cangmi tuanbia tling khitkhet te i hmuh le kawl cu a har taktakmi rian a si ko lai. Hi vialte a kawl khawhmi le hmuh khawhmi kan zoh tikah kan lung ai lawm tuk i a tuanbia kawlmi ruangah lunglawmhnak lawng si loin hi bantuk bia le hla lecture lei ah bochan awk tlak mino kan neihmi kan hmuh in kan lung a hmui chinchin. Hi kan dawn tuanbia a reltu vialte nih hin keimah bantukin ṭhathnemnak tampi nan hmuh cio ṭheo lai tiah ruahchannak zong ka ngei. By Lalromawi, Melbourne, Australia. Dawn tuanbia kan thawk hlan ah khan dawn tuanbia kan luh khawhnak dingah kan hram kha kawl a hauh caah khan Chin dawn tuanbia kau deuh in kan theih khawhnak dingah Laimi kan tuanbia hi chim hmaisa a herh. Cucaah tlawmpal tein kan van langhter ta lai. Kan tuanbia innpi chung kan luh hlan ah Laimi phun kan rak i thawhkehnak a hram kan zoh tikah Asia continent chung ummi vialte he hin kan i khat dih ṭheo lai tiah kan ruah a ruah. Zeiruangah kan ti si ahcun vawleicung tuanbia an ṭialmi vialte kan zoh tikah culio minung hna cu cu nitlak lei in nichuah lei ah an rak kal ti a si. Kawlram chung miphun hna zong nitlak lei in a rak rami si dawh an rak si ve hna. Kawlram tuanbia an ṭialmi chungah Kawlram miphun cu Asia continent a laifang in cuka ah rak tolh in Kawlram chungah an rak lut. Kannih Lai miphun zong cu cuka Asia a laifang in a tolhmi lakah an rak telh chihmi kan si. Cun Lai miphun hi Tibet in a rami kan si hna. Mi cheukhat chim ning ahcun Chin ti cu Bawmphur lungrem tinak a si an ti. Kawl nih Chin Ruin ti a si ve an ti nain ai fiangmi pakhat cu Lai miphun hramthawknak kan zoh tikah Tibet in a rami kan si ti hi a fiangmi a si. Chin Ruin Irrawaddy tiva kam hna ah khin kum tampi kan rak um. Mah hnu cun kaa dang hmun dang ah kan rak i ṭhek hna. Chin miphun cu hmunkip ah kan rak um. Atu ahcun Chin, Falam, Mizo, Lautu, Matu, Tidim le a dangdang in min 56 hrawng ah ṭhen in kan um cang hna. Laimi nih lung kan rak phurh hnanak a ruang hi an chim ning ahcun a hlanpi ah bawi inn saknak caah Lai miphun hi lung rak remhter hna sehlaw a lo. Mah an ṭuanmi cu a har tuk caah a kaa kip ah an rak zaam hna. Cu tikah Kawl pawl nih an rak hmuh hmasa bik hna lio ahhin sei an rak i phurh hna. Cucaah bawmphur tiah an rak kan ti i tiin an chim. Cu inn an sakmi a har tuk caah an rak celh lo caah an rak zaam i mah ruangah Kawlram an rak phaknak hi a si. Chin timi min kan ngeih ning. Kawl Burma miphun pawl nih AD kum zabu a voi 11nak asiloah a voi 12nak lio ah Ayeyarwady tivapi a sumlei an rak hrawng. Ayeyarwady le Chindwin tivapi pahnih karlak ah Chin miphun pawl an hmuh an rak hmuh hmasak bik hna. Cu an hmuh hna hlan ahcun Chin tiah min an rak ngei cang. Note: Dr. Vum Suam ṭialmi Zo History page page number 3 le 4 ah Chinmi pakhat nih bawm pakhat a rak phurh caah Chin miphun pawl cu Kawl pawl nih Chin tiah an kan auh tiah an ti. Cu ruahnak cu 1975 kum ah khan B. Lal Thang Lian nih Mandalay University i MA degree laknak thesis The History of Mizo in Burma ti i a ṭialmi cu an rak cohlan. Sihmanhsehlaw cu an rak cohlanmi cu a si kho deuh hnga maw tiah lunghrinhnak tete zong a um ve. Zeicahtiah Kawl pawl he an i hmuhton hlan ahhin kan pipu hna cu miphun min ngei loin maw an rak um hnga ngat, anmah tein min i sak thiam loin maw an rak um lai. Zomhtaih nehsawhnak in an auh hnanak cu an miphun min ahcun an rak i lak hnga maw? Cun cu hlan vialte cu Chindwin tivapi kam i an rak um hlan cu min ngei loin maw an rak um kun lai? Cun mah hlan kum tampi chung cu min ngei loin maw an rak um kun lai? Mah hnu Chindwin kan van phak hnu ah maw Bawmphur lungram ti cu kan rak si ne lai? Cu kan um hnu law Cu kan um hnu lawngah cun maw Chindwin ti cu a tiva min cu si ve kun lai? A min cu Bawmphur hna an tikhur ti cu a si ve chom ne lai. Cun mi cheukhat nih Chin Lai miphun pawl nih bawm an rak phur hi tlangcung kan rak phak hnu lawng in ai thawkmi a si tiin biathiam tampi nih an chim. Thla Tin Thang ṭialmi Chin History page number 8 ah hitihin ṭial a si. Chin miphun Kawlram kan luhnak cu AD kum zabu pariatnak hlan deuh ah a si cang. Kawl pawl cu Chin miphun kan luh hnu AD kum zabu pakuanak hrawng lawngah Kawlram chungah a lutmi an si. Cu hnu lawngah Irrawaddy le Chindwin karlak ah an rak phanh cu a si. Cucaah Bawmphur ruangah Chin timi min kan ngei timi cu a hmaan lai tiah mi tampi nih an zum lo. Laimi kan rak thawhkehnak taktak a hngaltu an rak um lo bang, cu ve bantukin midang kan halnak hna le nak le an rak ṭial ciami cauk cherhchan in kan ṭialmi a si caah a dik lo kho men. Asinain an bawmtu ṭhiangṭhunh a si lai tiah ruahchannak kan ngei. Cuticun min kan rak ngeih hnuah Irrawaddy le Chindwin pawngah kum saupi kan um. Cu hnuah kakip ah kan rak i ṭhek hna. Atu kan umnak tlangcung Thantlang, Hakha, Hniarlawn le Chuncung hna ah hin an rak um i cu hnu kum tampi a liam hnuah Khuafo in Dawn cu a voithumnak an rak tlak ṭhan. Mah ruangah tuchun ni tiangah Dawn a hmunnak hi a si. Cucu Chin Lai miphun he kan i pehtlaihnak cu hi vial hin kan van langhter khawhmi a si. Zumh awk tlak nupi ṭha. Dawn an rak tlak ka ahhin Sai, Kuarang le Fung hna hi an rak um. Cu lio ahcun sa hna an rak tam. Bawkkawn ah khin fung hnu nih an rak hmuh i mah cu minung pasarih nih an rak tawi. Cu lio ahcun Ralngam pu hi kawi kawite ah rua a rak sat i cu rua cu a rak dawh len. Fung a rak tawitu hna nih cun fung ah an ruah sual i a ṭaang ah an rak kah sual. Aw, keimah nan ka kah tiah a rak au. A kaptu hna nih cun aw catak an ti i an va fuh panh colh ve. Cun Ralngam pu cu a hmalinh nih cun a ti a halh tuk i ti rak ka din u a ti hna. Nain a kaptu hna nih cun ti kan in dinh ahcun na nupi le inn leimi hna an ka na chawm manh hna lai lo an rak ti. Asinain rak ka dinh ko, ka thi ṭhiamṭhiam ko lai a ti hna i nain an dinh duh hlei lo i inn lei ahcun rianranh taktak in an tlunpi. Asinain inn phanh manh loin lampi ah a nunnak rak liam. A nupi nih a tuar tuk i ka pasal tihal in a thi i keimah cu ti ka din lai a ti i cu ni thawk cun ti din hrimhrim a duh ti lo. Zeitluk ni linhsat lio zong ah ti a ding duh bak lo i kum thum chung ti ding loin a rak um tikah cu pinlei cu tihal timi hrim a ngei bal ti lo an rak ti tawn. Mah tuanbia rak tenh kan duhnak a ruang cu mah hna nuva hi zeitluk in dah a nupi nih hin a pasal hi a dawt i a zumh i zumh a tlak timi kanmah mino le nulepa nih zohchunh in zumhtlak kan si khawh ve nakhnga cawnpiak cu saza ṭha bik a si lai tiah ruahchannak kan rak he kan rak tenh chih. Nungak tlangval kan si ko buin cheukhat cu khuavah khuaivah thinlung kan ngei. An kan hmuh lo ahcun tiin caan ṭha lak in kan thurhnawm tawn. Mino kan caah a hleice in mah tuanbia hi kan ṭial duh khunnak a si. Cheukhat hna cu an nupi le thih zan ah nupi a ṭhimi hna an rak um bal. Cu hna cu kanmah Laimi an si. Nupi le ruak vui zan hna i nupi an ṭhit colh tawnmi cu zumh kan tlak lo tuk ruangah a si. Nupi le pasal caah zumh tlakmi cu a pasal ti hal in a thih hnu a thih hnu hmanh ah ti a ding duh lo ti timi tuanbia kan theihmi hi khuaruahhar zumhtlak sinak cu a si ko. Kan i dawtnak le kan nunnak ah zumhtlakmi si hi kan i hmaithlak cio khawhnak lai nak kartanh tein kan vun chapchuanmi a si. Dawn an rak tlak a voikhatnak. A voikhatnak dawn rak tlai rak tla hmasa bik tu hi tlanglau an rak si. AD 1007 hrawng ah an rak tlak. Dawn khua min a sullam hi Donh khua tinak a si lo i Dawn min a sullam cu a luan ciami thil an hei ruah ṭhan hna khi a si. An hla zongah kan dawn tawnnak romual lung tiin an rak phuahmi an rak phuah. Kan miphun tlau lai ka dawn hnu ti hna nih hin daw sullam cu an fianter ngai ko rua tiah kan ruah. Cun a voikhatnak dawn rak tlatu hna hi Dawnram ah kum 90 rak um dawh an rak si. A ruang cu caan karlak kum kan zoh tikah kum 90 lawng rak um dawh an rak si. A ruang cu a voihnihnak hi AD 1800 ah an rak tlak ṭhan caah kum 90 hi a sau bik Dawnram ah rak um dawh an rak si. A voihnihnak Dawn khua, a voihnihnak tlatu hi Mar le Pang an si i an rak tlak kum hi AD 1000 hrawng ah an a rak si. Khualhring tlang in an rak ra i dawn voihnih a voihnihnak cu an rak tlak. Cun a voihnihnak zong hi kan zoh ṭhan tikah annih hi cu kum 50 renglo cu rak um dawh an rak si. An khua hmun cu Mangṭer pu lungtang i khuahmun ṭhing Khorp kha an rak tlakmi a si. Pang le Mar nih dawn an rak tlak, an rak chuahtaknak, an rak ṭiannak a ruang hi an chim ning ai lo cio lo caah fianghlang ngai in kan hngal ve lo nain Tam deuh nih an chim ning ahcun unau pathum an rak um i bawi sinak dirhmun an rak i cuh ruangah remlonak a chuak i cu i remlonak ruangah cun an rak ṭian ti a si. Cun a cheu nih Mar bawi, Lai bawi le Pang bawi an um i an rak i rem lo caah an rak ṭian an ti ve. Asinain a dik deuhmi kan hngalh lo caah dikthliar tein kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw a voihnihnak dawn rak tlatu hna hi cu Pang le Mar an si ko tiah zumhnak a um. A ruang cu Pang le Mar nih hin neh le nang philh lonak caah rua le hripi hi an rak uar i an rak cin tawn hna. An rak kalnak khuasaknak paoh ah cun Laimi Lai hnam nih hin neh le nang sulhnu philh lonak caah buang le bung hi kan rak uarmi a si ve i kan rak cin tawn ve. Asinain hi khuaṭhing kan zoh tikah hngalhfiang khawh a simi cu rua le hripi tampi hmuh ding a ummi hi a si. Mah rak tlatu hna hi Mar le Pang an rak si ko timi hi zumh ding ah ai tlak bikmi a si. A voithumnak Dawn khua. A A voithumnak Dawn khua rak tlatu hna hi Thlanrawn le Mangkheng ral ṭih ruangah khua fo in an rak tlak ṭhan. An rak tlak kum hi AD 1850 hrawng ah an rak tlak. Dawn khua an rak tlak hmaisa cemnak cu Santever hor hmun ah khin a rak si. Dawn miphun nih Dawn an rak chuahtaknak hi Halkha uktu Lian Dun le Nai Din ramuk nih Khualhring khua, Tlangkhua i Mizo pawl an rak kah hna ruangah a si. Cucu an rak ṭih caah an rak chuahtaknak hi a rak si. A voithumnak hi Hniarlawn in kan von thawk lai i Hniarlawn ah khua an rak sa i Tiphul ralṭih ah an rak zaam i Ṭita chakte ah khin Pialṭal khua an rak timi a rak um. Cu khua ahcun an rak zaam hna. Cuka i an um zan ah cun an uipi nih fa pakua a rak hrim. Zanzan khatte ah cu uipi farual cu an tlau dih. An kawl hna, an hmu hlei hna lo nain a hnu ah mi chawklet nih Hniarlawn ah uipi farual an um timi an chim an theih i an va zoh i an uico farual cu an rak si. Cu tikah cuti a si ahcun mipi nih kan ral an thiang cang a si lai tiin kir ṭhan an rak i tim hna. Khuafo an rak tlak ning. Mah caan karlak ahcun Pialṭal ram in Khuafo ram ah ram an rak riak i Fancun pa nih ngalkhat a bu ah a riakmi cu fei in thilak in a rak chunh i a rak thah. Pipu hna chan ahcun sakah hi meithal kahnak in fei in a thatmi hna hi pasalṭha mi cungcuang an rak si deuh. Cu tikah fei in ngal a thattu pa nih cun ngalkhat a thah ruang i a min ṭhatnak hmun thengte ahcun khua ka tlak lai, a ti i a hawile pawl sawm in cu hmun ahcun khua an rak tlak. Cu an tlakmi khua cu Khuafo tiah min an rak sak. Khuafo sullam cu mi cung ka cuannak tinak a si. Khuafo ahcun an rak um i mi an rak tam chin lengmang caah inn 300 hrawng an rak si. Paralṭha an rak tam i ral zong an rak that tawn. Sopum hna an rak thah hna i khua dangdang zong an rak thah hna. Cu lio ahcun Chuncung pa cu khuafo ah phur a rak phur i a kawipa inn ah a tlung i a thaizing ah Chuncung pa cu khua lei ah a kir ai tim. A kawipa nih cun kawi kan thlah lai a ti i zenkuan ṭha tein ai damh. Lampi an phak ah a kawipa Chuncung pa cu hmai ah a kalter. Cun a hnulei in a kawi Chuncung pa nih pa cu a kah i a nganh. A kawipa nih Kawi zeidah na kah tiah a hal. Khika khin va a um i ka kah ko cu a ti i an kal ṭhan. A van kah ṭhan a samtom ah a kah i Chuncung pa cu a tli. Ka kawi va ka kah na timi hi keimah pei na ka kah ko hi a ti. A tlik pah in khua fo pawl nan i hngalh lai. Va bu hlawm in kan van in hlawm te hna lai tiah a ti. Khua fo pa cu an khua lei ah cun a kir ve. Khua a va phak in kai chuah sual hih Chuncung pa pa ka kah i ka nganh. Va bu hlawm in kan van in hlawm hna lai tiah a tlik pah in a chim tiin khuami sinah a chim. Zeitin zeitindah khua kan khan lai? Khua upa pawl khua khang tuah u tiah a ti hna. An khuapi tein an i ceih i zeitindah Chuncung cu kan ngamh lai? Kan ṭio a hau ko ne tiah an ti. Khatlei khatlei ah ral an ngah ṭung i kalnak an hngal lo a si ahcun zahuat sutpi pum a hau ko ne ti an zahuat sutpi pum a hau ko ne tiah an ti. Sutpi pom a har ning. Zahuat le a tlangchuak pawl nih sutpi pomtu pa kha rak thah khawh a si. Sutpi pomtu nih sutpi an tongh hlan ah cu ruangah cun sutpi pom hi an ngamh lo. Khuafo khuapi cu an i ceih i an khuaruah a har ko. Van Lian hi fancun a si. An khuapi nih Van Lian sutpi nangmah nih na pom lo ahcun na khua le na ram mipi ar bangin kan vai ko ne lai an rak ti. Van Lian nih cun ka mi le ka sa ar bang nan vaihnak cha cun thih le thih nun le nun tiin Van Lian cu ai tim. Zultu theihpitu le biaceihpitu ding a hau hoi. A khuami nih cun a zulh zong cu an ngamh fawn lo. A zultu pawl zong thah khawh an si ve caah Notlir hi hniar um a si, nangmah tal tlawm kan ngaihpiak ko, tiin an nawl i an fial ve caah Khuafo khuapi arvai bang kan vaihnak cha cun thi le thi, nun le nun tiin ka zulh ko lai, tiin a zulh ve. Sutpi pomtu nih zahuat inn kha an kulh viar i tlangchuak 12 nih an ven. Cu an kulhmi cu va nor tluk dih an hau. An nor tluk dih khawh lo ahcun thih lawng rianh a si. Mah ruangah cun sutpi pom hi an rak ngamh lo. Cucaah Van Lian nih an rak fial i a zultu dingah Notlir hi an rak fial ve. Cun ralṭhat pah zong a hau, ṭhawn pah zong a hau, an tei hna lo ahcun thah khawh an si. Sutpi i an va pom manh lo a si zongah an kutdong par tal in an tongh manh ahcun thah an thiang ti lo. Thantlang bawi hi Chuncung nih rak ngamh hna sehlaw rak thah khawh a si ve. Curuangah sutpi pom hi an duh lonak a si. Vanlial le Notlir cu an kal i Zahuat sutpi cu an va pom khawh i an va pom khawh. A inn vengtu hna zong an va tei dih. Zahuat nih a si ahcun thih a hauh le ka thi ve lai, ka sutpi nan pom cu tah, a ti hna. Cucun bia an ceih i Zahuat nih ka ram chungah Dawnram hi ram lawng ka ngeihmi a si i a kau zong a kau, a ṭhat zong a ṭha. Cucaah khuafo cu nan tam i nan i zatawk lai. Dawnram ah hin lut ko ne u, a ti hna. Mah belte bia kan riah ta hna lai. Hmunkhat te ah nan rat lo ahcun nifatin cun kan veng kho hna lai lo. Cucaah nikhat te ah nan khuapi tein ra u law sopum ah ka za ka rak kham lai i ka rak in ven hna lai, a ti. Mah lioah khuafo ven an herhnak a ruang cu sopum hi khuafo nih an rak thah tawn hna caah a si. Khuafo pawl cu nikhat te ah an rak ra i Zahuat nih sopum in a za a rak kham i a rak ven hna. Khuafo khuapi cu dawn lei panh in an lan ko. An lan kho. Curuangah khuafo zankhat ṭio an rak tinak hi a si. Cuticun an ra lengmang i Dawnram ah inn le lo, ti le rawl zong a rak um lo caah Lungler ah a cheu pawl an taang. A cheu pawl cu Cerhlun lei ah an rak lan. Cun Cerhlun ummi le Lungler ummi hna kha Dawnram ah Kawm le Bera hmun an rak tuah. Kawm le Bera a zat khin Cerhlun Runzawl, Lungler ah a ummi hna cu khi tik ni caan cu tik ahcun Dawnram ah kan i tong hna lai i khua kan tlak lai an ti hna. A ni caan a tlin cun an i tong hna. Dawntlang ah buk an sual i Dawn khua cu an rak tlak. Hi lio ah an umkalnak ahhin Vanlian, Notlir, Kamṭhai le Chawnhmung hna hi sakhua lairel khuakhangtu an rak si. Dawn ahcun khua an sa i ram a ṭha, rawl a chuak, sa a tam, mi zong an rak i nuam. Dawn in Thantlang bawi Zahuat cu sakhua rawlrel cu an rak pek tawn. Dawn ram ah ti le rawl a tam ruangah hlan ahcun Halkha Thantlang tiangin Dawn ah pur an rak phiar. Cun Thantlang ah Dawn pawl an rak kal ahhin Lungler, Fungkah, Thangzang, Sihhmuh le Sopum pawl nih Dawn nan kumvui a ṭha maw? Facang zeizat, kawm zeizat, bera zeizat nan ngeih? Tiin halcik ah an rak ngeih tawn hna. Dawnmi hi capo huamkhuam kan rak si i kan rak i uah ve deuh tawn. Dawn kumvui a ṭha maw ti an rak ti lengmangmi hna cu an rak ning deuh. Cucaah Pu Zam Dun nih capo in a rak leh hna i voikhat cu tukum cu vom kan rem, kawm kan tuh lo tiin a rak ti hna. Cu capo mi bia cu biatak ah an ruah i tuchun ni tiang dawn vom rem an kan tinak hi a si. Asinain hi bia hi kan rak capomi hna bia a si caah dawn vom rem an kan ti tikah hi kong hngal in an kan ti tikah hi kong hngal in a rak al khotu si cang hna usih. Cucun Dawntlang ah kum tampi an rak um. Sa hna an rak kap, mi hna an rak karh, a pemmi hna zong an rak kir ṭhan. Cu hlei ah an rak pasal ṭha i Dawn khua cu inn 300 hrawng an rak si i ral hna an rak ngah. Nikual ral, Khuangli ral le Chimchuk ral hna hi an ral an rak si. Hi lio caan ah hin bawi an rak ngei lo. Vanlian, Notler, Kamṭhai le Chawnhmung hi bawi kan ngei ṭung lo i sakhua rawlrel i sem u law ei u an ti hna. Vanlian nih michia nih sakhua rawlrel ei cu mi a langh duh an ti i ka ngamh lo a ti. Cun Notler le Chawnhmung zong nih kan ngamh lo an ti ve. Cu tikah Kamṭhai lawng nih sakhua rawlrel cu a rak ei. Taktak in a hnu tlawmpal ah Kamṭhai nupi cu a thi colh. A thih ningcang hi a cheu nih lo a kalnak ah rul nih a cuk an ti. A cheu nih tefa dam an ngeih lo ruangah an ti. A cheu nih facang mei cungah hngat ding a laknak ah bukhniar nih a chunh i a chunhnak hma a por ruangah a thi tiin an chim. A thih ning hi fiang tein kan thei kho lo. Hi hna pathum hi an chim ning ahcun an si. Mipi nih hi thihnak hi sakhua rawlril michia nih nan ei ruangah an langh hna i si an ti hna. Cun i ma ko u an rak ti hna i sakhua rawlril ei cu an rak mak tak. Cu hnu cun bawi an nei ti lo. Ral le an rak ngah hoi ṭung. Cucaah Hlawnceu bawi Lian Kung hi thlanrawn i a ummi an va ṭhit i bawi ahcun an rak hman. Cun sakhua rawlril cu an rak pek. Amah cu Dawm bawi Lian Kung ti a rak si. Lian Kung nih cun a rak hruai hna i ti le rawl ah an rak rum. Pasalṭha zong an rak tam. Hi lio i pasalṭha hna min hi kan hngalh khawh tawk in kan von langhter hmaisa lai. Hranghlei, Ralbil, Calnak, Anceu le Hrangkhuai. Hi hna hi pasalṭha an rak timi hna cu an rak si hna. Ralbil, Calnak, Anceu le Hrangkhuai hna hi Hranghlei chuah hnu ah Hlawnceu Bawi Lian Kung nih a ngeihmi hna an si. Micak a rak ngeihmi hna min kan von langhter ta rih lai. Morpum, Khuasat, Vairothang le Thatdum hi hna hi Lian Kung nih tha le zaang micak a rak ngeihmi hna an si. Hi caan hi Pamṭulh kum an rak ti kum hi a si. Pamṭul tlang le Pamṭul chuk an rak ngeih kum hi a si. Lo an rak duah kho lo i thlai hna an rak thlai hna an rak thlai hna an hnah zeihmanh an rak thla kho hna lo. Cu tikah ei awk zeihmanh an a rak um lo caah an lung a rak fah an lungsi a rak vang tuk hringhran. A si ahcun kan ṭian ko ne lai. Rawl lo cun zeitin kan nun khawh lai an rak ti i cu lio ahcun ralngam pa hi bawi si kum tampi a rak i tim cang i vok le sia a rak zuat hna. Dawn khuapi cu pem dih an rak i tim ṭung i ralngam pa nih cun zei a si hmanh ah dawn ah bawi ta lo cu a ṭha lai lo, ka hngak u, ka hngak u law dawn ah hin ka bawi ta lai i cu hnu ah kan ṭian ko hna lai a rak ti hna. Cuticun dawn ah cun a rak bawi. A bawi hnu ahcun ṭian caan cu a hung phan cang i an lung a rak leng tuk hringhran. Nungak tlangval i ṭhen ding le nu le pa veng le sang in pa chakthlang i ṭhen ding an ruah ah an lung a rak fak tuk caah zuhmun ah hla hna an rak i leh hna ti a si. Cu hlan ah cu chan ah kan holh cun hla in an rak i thlah hna i an rak i awih hna ti a si. An hla hna cu a tanglei bantuk hin an si hna. Fungkhatnak, a lian thing le manzakung ah maw vanchan tong lo nang le kei kan zai hla tal in hlawi u sih. Funghnihnak, kan kotchuah le kan hau hnar nan liam ni ah lamrei ṭhing ah zun bang ta law kan hoi ṭhan lai siampi rual nih. Fungthumnak, a ti tei ti hlah aw, tlanghlum zosen ri kan ṭawhṭi lem lai maw sunglen hi. Funglinak, keimah lawng lo chuah siampi le sunghno ka nu nih kan khaan cinsang ṭuanreltu dingah ṭialzing kan ngen lai ti hna. Fungnganak, a thli tein cun ka co te lai pei ti tawn in a ṭha duh lo nu chuan rawl ka dum ṭhal luang ti bang zor chin ai. Fungruknak, a langhnak cun ka cuan ti lai lo, aan dawh nunnem va co ual hrat lo cu ka ṭuan ni lamrau. Hi vial hi si rih hin si rih selaw a dang tu hi hnu deuh ah kan van langhter ṭhan lai. Hitihin an lung a rak leng tuk, an rak i ṭhen siang hrimhrim lo. Voidang an rak bawi ahcun nithum le zanthum hna an rak hmang hna. Ralngampa bawi lio ahcun nikua le zankua an rak hmang. Nikua le zankua hnu ahcun an rak i ṭhen hna i an rak i thlah hna. Fungsih lampial le khuazalang bo ah khin an rak i thlah hna i ṭhen lai an i siang lo tuk ahhin ni an rak tla. Upa deuh nih mah ticun kan lunglen a ziam kho ding a si lo, kal cang ko usih law an ti i nilinhsat chawl hno khia bang ah uai hninghniang in par caan cu an rak Nilinh chawlhno khiah bang uai hninghniang in pacan cuh in an rak kal hna. Cu tikah khua phanh manh ti loin Cerhlun lei panh in a cheu cu an kal hna i Ṭio ah an rak riak beh. Lungkolh lei a kalmi hna cu Tungawlh nelrawn ah an riak ve. Tam deuh chimchuk lei in lungṭian lei ah cheukhat tarpho hrawng ah cun a cheu cu lungchuan lei ah an rak kal hna. Cuticun an rak i ṭhek dih hna. Cu caan lio ah cun Pu Al Hnok nih Dawn khuatlang chuahtak dih lai cu ka ruat kho hrimhrim lo. Zan kaa hngilh zong a thaw lo. Cun ka rawl ei ka zong a thaw lo. A zei si hmanh ah Dawn khua cu kan hngak ko hna lai tiin inn 20 hrawng a rak tlaih hna. Ka rawl hlun le ka rawl thar hi kan ei ko hna lai i a kan zat lai lo natein ramrawl le bantaw hna kan ei ko hna lai a rak ti hna. Dawn Bawi Lian Kung te chung zong cu kal an rak i tim ve nain a rak tlaih hna. Cuticun ṭio rawl le bantaw cu an rak ei ciammam hna i cur an rak vorh ahhin an ek hi rak phut dih. Mizoram khuangthing Sailak, sailulak le cerhlun pawl ṭio an rak kal tawn hna ahhin ekphut an hmuh ahcun an hmuh cun dawn pawl kan hmai ah an rak kal cang a si mu tiin an rak ti tawn. Cu tluk temtuar bu le harsat bu cun Dawn khua cu an rak hngak hna. Cu lio hrawng ahcun Nikual, Khuangli le Chimchuk pawl hi an ral an rak si. Hi hna nih hin dawn an ṭian dih cang ti an theih tikah dawn rak tuk le rak run hi an duh tuk. Cucaah Chimchuk ral hna nih dawn an pem dih i inn 20 hrawng lawng an tang cang. Vabu hlawm in va hlawm hna usih tiin an rak i ceih. Cucun mingia thlaitu ah minung pariat an rak thlah hna. Cu tikah Bawi Lian Kung nih a liamsoi hna i a liamsoi khawh hna lo tikah Bawi Lian Kung nih Pu Al Hnok cu Zeiti tuah awk ka thei ti hna lo, nangmah nih lemsoi cang hna law, na lem khawh hna lo a si le vabu hlawm cun rak kan hlawm ko hna seh, tiah a rak ti. Pu Al Hnok nih cun a lemsoi hna i vok sum nga a thah hna. Zu zong a dangh ko hna nain an duh hlei lo. Pu Al Hnok nih cun, "Nan duh lo a si ahcun Thantlang bawi Zahuat kan chimh la," tiah a rak ti hna. Dawn khuapi cu Zahuat minung le kan rak cu ṭung. Cun Zahuat cu an rak ṭih tuk a si caah Dawn khuapi nih, "Zahuat nan chimhnak cun kan i rem hna lai," an rak ti i cuticun an rak i rem. Chimchuk ral timi hi Tuicang thlanglei vialte khi Chimchuk ral cu an rak si dih. An i rem hnu ahcun Bawi Lian Kung, Pu Al Hnok le khua upa pawl i tonhmuhnak meeting an rak ngei. An biachuak cu Hmunpi tlang ah kan um peng ahcun Nikual le Khuangli ral an um ṭung i an kan run ṭhiamṭhiam lai. Cucaah umnak ding hmun kan kawl a hau an rak ti i ralven buk hmun khi an rak sawh. Ralven buk cu Dawnva ral khi a si. Ralven buk cu Dawnva kham le Bungtlang kham kar ah khin a um. Cuka ahcun an rak i ṭhial hna. Cu hnu ah cun Khuangli ral nih Dawn rak run cu an rak i tim taktak. Cu tikah Bawi Lian Kung nih cun Pu Al Hnok cu ṭhiamṭhiam cu nangmah nih lemsoi rih ko hna, a ti ṭhan i Al Hnok nih cun a lem ṭhan hna i vok sum nga le zu hna a dangh hna. Asinain Khuangli nih cun an duh lo i Pu Al Hnok cu holh hlah, na thin ah naam tein kan in sawh lai an rak ti i sawh taktak an rak timh. Pu Al Hnok cu a holh ngam ve ti lo i dai cu an va hel. An va zoh tikah tuknak dingah a ṭha maw ṭha lo tiin an hel i dai cu an rak tlung. Khuangli pawl nih zeitin run khawh a si lai maw tiin an rak ti hna i an thlahmi hna nih cun an khua kham nih a kulh dih i kan run kho hna lai lo. Lung an rak kan hrilh lai i kan ngal hna a kiak dih lai an ti i Khuangli cu an lung a rak dong i Dawn khua cu run loin an rak um ṭhan i kan rak luat ṭhan hna. Cucun ralven buk ah kum nga in kum ruk hrawng an rak um tikah an umnak cu a rak kaang. Hlanlio pipu chan ah cun kang cung um a ṭha lo, a chia an rak ti i ṭhialnak ding hmunhma an rak kawl ṭhan. Lungṭem va kam ah khin a kham i rinhchih in umnak ṭha a um hnga maw tikhur hna va huat u law an ti. Cu lio ahcun Lungṭem va cu a cin fekfek lawng khi a rak si. Va huat u law mi cawmtu ding ai tlak ahcun a rak dil tam chin lengmang ko lai tiin an va khuap. An khuapmi cu a thaizing ah an va zoh ṭhan i ai rak dil ṭha ngai i a kan cawm khawh ko lai an ti. An ti i Lungṭem va ahcun an i ṭhial ṭhan. A khua min ah Hmaihrem veng tiin min an rak sak. Lungṭem va an rak um lio ahhin Mirang pawl an rak kai i Mirang pawl nih i kah run cu an rak khap. Cu tikah Khuangli nih Dawn ah kan phu tangmi a tam tuk. Kan phu kan lak ta lai an rak ti. Mirang pawl cu an rak chawnh hna. Mirang pawl nih cun cuti i nan thin a dam khawh lo a si ahcun dawn vawlei va la ulaw khuangli vawlei zong vun la ve u. Cuai kan thlai lai a ti hna i cuai cu a thlai i dawn vawlei nih a buk deuh. Phu nan hlam hlan phu nan hlam ṭhan ahcun hlan nakin nan thih a tam deuh nan thih a tam deuh lai an rak ti hna. Khuangli pawl cu an lung a dong i cuka hmun hmaihrem sang i an um lio cun i kahdohnak cu ngoltak a rak si. Cu hna Cu hnu ahcun Hmunbitlang ah kir ṭhan an rak i tim. Asinain Lal Lian Kung nih Lal Lian Kung nupi nih Sangbul um khi ka cak tuk ai. Sangbul ah kan um hna lai a rak ti. Bawi nupi bia cu an al ngam lo ruangah Sangbul ahcun an rak i ṭhial hna. Sangbul ahcun an rak um hna i rawl an ngah kho, sa an kap, salu zong tampi an rak tlunh. Cun a hlan i rak pemmi hna kha an rak kir ṭhan. Khua dang, hmun dang le kaa dang hna in an van pem chin lengmang. Cuticun mi zong an van karh tikah cakei sih khi an tikhur a rak si i a hnarte ah khin hmawngpi nganpi a rak um. Cucu zankhat thil ah a rak pur i a tlu an tikhur cu a rak chilh dih. Upa hna nih ee kan tikhur mah ti i a um hi bongmal ṭha a si lai lo an rak ti. Saisa cannak ah an rak i ṭhial ṭhan. Saisa cannak ahcun khua an rak sa hna i Thantlang bawi fapa Hei Dun cu Dawn ah rak um law sakhua rawlrel kan in pek ve lai an ti i Hei Dun cu an rak Hei Dun cu a rak um. Tiva khatlei ah khin va um u law Na sinah um duhmi paoh an rak i ṭhial te lai i cu hna nih cun sakhua rawlrel an in pek lai an rak ti. Asinain Hei Dun cu ahohmanh nih an phanh an panh duh ṭung lo i a lungdong in Thantlang ah a rak kir ṭhan. Cu ruangah cu ni tiangin ralvung pa inn hmun kan rak tinak hi a si. Cu hnuah Cerhlun in Rothang Calchung le Sailian hna hi an rak pem i kawhhran bu an rak dirh. Cu hnuah Saisicamnak in Hmunpi tlang ah an vun i ṭhial ṭhan. Hmunpi tlang ah cun khua an rak sa ṭhan hna i caan tlawmpal an um ah khin Hmunpi tlang cu a cheu a kang ṭhan. Kangcung um kha an duh lo caah Pamṭul chuk ah an i ṭhial ṭhan. A cheu sang pawl cu an i ṭhial duh lo. Cuticun kum ruk in kum sarih an rak um hnuah an rak kai ṭhan hna. Cun Pu Hnok Luai nih Saisicamnak hmun ah i ṭhial kha a sok ṭhan i a cheu an chuk ṭhan, a cheu an chuk duh lo. A cheu chuk duh hawi lo i a hnu kum li kum nga ah an rak kir ṭhan. Cun inn ruk an tang i a min ah inn ruk veng ti a si. Cuticun Hmunpi tlang ah an um i Pu Hlei Mang bawi lio ah Sangbul kai a sok ṭhan hoi. A cheu an chuk ṭhan, a cheu an chuk duh ṭhan lo. Cuticun kum hra hrawng an um hnu ah Hmunpi tlang ah an rak kir ṭhan hna. Cun atu ah hin Khuathar veng tiin a min a umnak khi a si. Atu ahcun tlangpar ah kan um cang hna i a nuamh zong kan i nuam. Atu kan umnak hmun hi a si. Atu ahcun tlangpar ah kan um cang hna i thlihir le khuatlang cu a nuam ko natein a nuamh thlu lonak pakhat cu ti kan harnak hi a si. Atu ahcun mawṭaw ṭha tein a rak lut kho cang. Cun sianginn pahnih primary le middle zong kan ngei cang. Cu hleiah certual zong pahnih kan ngei. Mah cu pakhat cu Pu Za Dun te nupa nih an kan cawhpiakmi a si. Bawi le sal luat kum. Falam DCLB Noger nih bawi vialte dinhnak order a rak chuah i cu ni thawk cun bawi vialte cu an rak i din i bawi chan cu a rak dong. A kum hi AD Kumzabu kulnak AD AD 1948 ah a rak si. Sal luatnak order zong hi 1939 AD ah hin order an rak chuah i cu ni thawk cun sal vialte an rak luat dih hna. Leisen le Dawn khua, Leisen ralpel kan timi hna khua hi Dawn ral a daih hnu bawi A reih hnu ah Bawi Sailuai nih a rak tlaktermi hna an rak si. AD 1896 ah an rak tlak. A rak tlatu hna hi Thanthlir, Tumṭhul, Nen Eng, Ci Lian, Kamtu le Laitlung hna hi an rak si hna. Cucaah Leisen le Dawn cu unau bantukin tuni tiangin kan i zohnak hi a rak si. Leisen min hi Ralpel ti a si lo i Leisen ti a rak si ko i Leisen ti cu aa dawh lo an rak ti caah Ralpel an tinak hi a si. Ralpel si loin Leisen an si ko. Dawn mipi biaknak. Dawn miphun hi Mara hi Marau khuahrum biami an rak si hna i AD 1923 hrawng ah hin Cerhlun khuami Pastor Hau Dala nih thawngṭha a rak chim. Dawn khua ah thawngṭha rak chim hmasa cem a rak si. Cu kum hrawng ah cun Nawl Tling zong nih a rak chim ve. Cun AD 1924 May thla ah hin Hakha siangbawi nih Saza That But cu cachimtu dingah le thawngṭha chimtu dingah a rak chiah. Tipilnak rak pe hmasa biktu hi Reverend Van Lo a rak si. AD 1930 ah Pathian a rak zummi kawhhranmi hna cu tipilnak cu a rak pek hna. AD 1924 kum ah hin Cerhlun in Rothanga, Rothanga, Kapdai hna hi thawngṭha chim duh ah an rak pem. Cuticun kawhhran bu cu dirh a rak si. AD thong Ni 15 thla thum thongkhat AD 1999 ni ah hin Hakha peng Gospel Centenary Laitlang pumpi Hakha ah hman ding a rak si i Dawn khua zongah etvuan in nikhat thlakhat 1999 ah Dawn Baptist Chapel ah an rak hman. Gospel Centenary hon honnak caan an rak hmangtu hi Kamṭhai Kamṭhai techin Pu Hrang Pawng kum 80 nih a rak hman. Dawn khua ah saza rak ṭuan hmasa hna. AD 1944 ah Hmet Thang nih primary saza private in a rak ṭuan. Cun AD 1945 ah Cerhlun khuami Lalhrim cu saza ah lak a rak si. Kum hra a ṭuan hnu ah 1955 kum ah cozah nih a lak i cu hnu in 1974 kum ah Middle sianginn private in dirh ṭhan a rak si. Cun 1975 tiang saza ci rian cu Lal Biak nih a ṭuan. Cun 1976 in 1978 tiang hi Ngun Mawng nih a rak ṭuan ve. Cun 1991 ah Middle sianginn cu Provincialist a rak kai ve. Provincialist ah a rak kai ve. Pamṭulh tlang le Leisen Dawnmi sangbual ah kan rak um hna lio ahcun mi hna an rak tam ve cang hna i cun Hlawnceu an unau hna kha an rak tlakter hna i cuticun Leisen khua cu tlak a rak si. Cun an tupa Kim Luai hi Pamṭul tlang ah khua an rak tlakter ve i cuticun Pamṭul tlang ah khua cu an rak tlak ve. Cun an inn zat hi inn 20 hrawng an rak si hna. An khua min ahcun Pamṭul tlang khua ti a rak si. Cun kum li nga hrawng an rak um ah khin an bawi Kim Luai cu cakei nih a rak seh i cun zawtnak raichia raipi an timi hi a rak tlung hoi i mi an thi dih ti awk khing a rak si. Cun Hlawnceu pawl an farnu Kim Luai nupi Tum Thluai zong cu a khuaruahhar in a lung a dong tuk i zan ah an farnu Kim Luai nupi Tum Thluai cu Sangbul cakei puk hrawng ah a rak au tawn i, "Ka ṭale hna, rak ka la ṭhan ko u," tiin a lungfah le khuaruahhar in a rak auh tawn hna. I Hlawnceu a ṭale cu nain Hlawnceu a ṭale nih an leh tawn i, "Mi khuapi te i thihnak cun nangmah minung pakhat cu thih a herh le na va thi te ko lai cu. Cucaah va kir ko," tiin an leh tawn i Hlawnceu an farnu Kim Luai nupi Tum Thluai cu ṭap thluahmah in voi tampi hi a mitthli he a kir tawn. Cun mah raipi ah mi an thi dih caah Pamṭul tlang khua cu an rak ṭio, an rak ṭian dih hna i cun a hnu ah cun Hlawnceu an farnu Kim Luai nupi Tum Thluai zong cu dam tein a rak kir ṭhan ve. Hnakkar tenh kan duhmi cu tuanbia lakah mah ahhin kan i lak awk ah a ṭha bikmi cu Hlawnceu pawl nih khuapi harnak le thih dihnak cun Nangmah mi pakhat hna nih nangmah mi pakhat hna cu thih a herh ahcun na va thi ko lai cu an timi hi zeitluk in dah i cawn awk ṭha a si ti hi kan hngalh cio kha a biapi. Mah ruangah mah tuanbia hi kan rak telh chihmi a si. Don Student Alan tuanbia tawi DSA September ni 8 thla 8 1999 Sunday ni ah saza ṭial kulh lamhruainak in an rak thawk i student caah thlacamnak cu Baptist biakinn ah an rak tuah. Cun DSA fund caah thawhlawm an rak kholh i phaisa in 615 a rak chuak i DSA fund caah an rak chiah colh. Ni 20 thla 9 1999 ni ah saza te le khuanu khuapa hna he meeting an rak tuah. Cun a tanglei mi hna hi DSA committee ah an rak thim hna. President Pu Kap Soi, Vice President Khawl Thang, Treasurer Pu Van Ham, Secretary Pu Hrang Tawn, Committee Member Pu Ngun Cung. Hi hna hi DSA hruaitu dingah mipi nih an rak thim hna. DSA nih lawmhpinak caah certificate an pekmi hna. Hihi hi cauk kan ṭial lio ah i an pekmi hna kan theih khawh tawk a si i cu hnu ah certificate pekmi le a lami ti bantuk tampi an um ko hna nain hihi cauk tuanbia kan ṭial lio ah kan khawmhsuat khawh tawk kan von chim lai. Bawicung, BTA, Lallungawi, BTA, Khawllianthu, BTA, Vanlaldik, BTA, Albert Lalsangpui, BD, John Lalngenchan, BTA, Mr. Chin, BTA, Lianthuam, MBS, Gabriel, BTA, Lianhlun, BTA, Sangpui, BTA, Miss Ngun Tin Thluai, BD, Miss Farhniang, Sanglian Hmung VT8 a hmun EFC biakinn ah an rak pek hna. Cun Dr. Rual Uk, Ngun Mawng, Remlal Lian, Zahre Lian, Van Bawi Thar, Van Lian Hmung, Cer Cin Thluai, Za Cin Thang. Hika chungah kan ṭialmi lawng hi dawn ah degree a kan lakpiak ṭuan si loin tu an si lo i nain mah vial hi kan hngalhmi an si caah kan von langhter hna i midang a la vemi tampi nan um ko hna nain kan in hngalh hna lo caah kan in telh hna lo i mah ruangah ruahzia nan kan thiamnak lai kan in nawl hna. Dawn ah cozah lei cawnnak ah degree a kan lakpiaktu hna Ṭial Kulh, Thawng Uk, Buang Lian, Lalnunmawi, Sangcem, Ṭial Pum, Muan Om, Lawmsiam, Ṭhamawi, Ṭial Par, Saivang, Neihzam, Manthluai, Ṭhakhun, Cawsui, Lalremthluai, Lalcungnung, Sungnawn, Teicung, Deih, 2015 kum ah tanghra awng. Tanhra awng pass lawmhpinak an pekmi hna Runrem Mawi Zomuanpui le Siangṭial hna hi an si. Cun 2016 ah Nawlcung Lian tanghra awnnak certificate kan pek ṭhan. 1999 in 2000 sianginn kai kum caah Dawn Middle sianginn sayamah te le siangngakchia sinah DSA nih laksawng a pekmi hna Saya Tawan Khan, Awkmang, Alakah Sayamah Biak Rem Chin, Ahmat Hnih Mulah, Nilah, Valmuan Thang, Ngun Cer, Herodi, Zacin Thang, Caw Sui, Sungnawn, Ngun Hlei Dim an i caan. Ni 14 thla hnih 2000 kum ah Dawn Library sakkum i hruaitu hna tungdirh ni daih ni ruk Date ni ruk thla ni 11 thum 2015 ni ah library rak cu rak sak thawk a si. President Zalian Thang, Secretary Cung Solomon, Runrem Mawi, Zomuanpui, Uk Lian Sang, Nu Jubilee, Siangṭial le Darimawi Mistri fialmi hna, Pu Biak Mang, Pu Buan Sang, Pu Kap Soi, Treasurer, Pu Kap Soi kum 71, Pastor Sang Lian Hmung, Advisor kum 30, Date ni 7 thla 11 2015 library saknak ah a herh ning paoh in rian a ṭuanmi ministry kan fial Mistari kan fialmi hna, a bawmtu hna, Nunthar Lian Kung Kap Soi, Pastor Sang Lian Mung, Steven Solomon Tei Cung, Zo Muan Pui, Sungthluai Dawt Khun Than Ngur le Far Chan. Thla ni kua ni hlei thla ni kua ni hlei khat thla ni thla ni kua thla 11 2015 ni ah bawmtu hna Pu Thang Kim, Pastor Sang Veng Hmung, Steven Deng Khum, Tei Cung, Zalian Thang, Jubilee le Sungphuai. Deih. Pu Thang Kim, Pu Van Hmun, Pu Kap Soi, Pastor Sang Lian Hmung, Za Lian Thang, Tei Cung le Sang Dim, thingzei a kan hlu i a kan petu hna Pu Van Ngai, Pu Ding Lian le Pu Veng Lawm hna nih hin thingzei in an kan bawmh. Dawn Library kan on ni ni 17 thla 1 2016 ah kan rak on. MC Ngun Mawng nih a rak kan onpiak. Dawn Middle Sianginn cozah nih a lak ah Pu Kap Soi nih a phuahmi hla Lian Kung e Lai na tlun ni ahcun Siangruun inn leng ngun tung ṭhacem le na len min cu chia ta ko law thangdan man seh kan lungrawn khua. Pasalṭha Hranghlei tuanbia. Pasalṭha Hranghlei hi le Bawi Lian Kung hi i rem loin an rak um. Bawi Lian Kung nih cun Dawn khua in a rak dawi i Hranghlei cu khuaṭhing ah a rak kal. Hranghlei cu khuangthing ah a rak kal. Hranghlei nih cun ka palh a ti a si tiin a salpa cu Lian Kung sutpi cu a vun pomter i Bawi Lian Kung nih cun a rak cohlang la duh lo i Hranghlei cu a thin a rak hung tuk i Lian Kung hi zoh seh a ti i dawn ral vialte lakah hi ṭihnung bik Nikual sinah a lut i cun Nikual khua ah cun khua a rak sa i a um. Nikual cu Nikual khua cu Cawngtlai khua a si. Hranghlei cu Hlawnceu Bawi Lian Kung he i rem loin thinhung tuk in a zaam nain Dawn khua a dawtnak hi a dong kho lo. Cawngtlai khua Nikual nih hin Dawn hi voi tampi kan tuk hna lai tiin an rak ti i pasalṭha Hranghlei nih hin Dawn kan tuk ahcun Thantlang bawi zahuat an chimh lai i a kan thah dih lai a ti hna i an rak a rak al hna. Dawn rak tuk lo nak ding cun khua a khang tawn. Cun Cawngtlai pawl nih Dawn pawl cu kan run lai, cuka lei lam cu cuka hmun kan rak bawh hna lai i kan thah hna lai an ti ahhin Hranghlei nih cun cuka cun an ra lai lo, cuka deuh cun an ra lai a ti i Hranghlei chimnak ah an bawh hna ah an ra bal lo i mipi nih an chimnak deuh ah an ra deuh lengmang i voi tampi hnu ahcun Hranghlei cu an zum pah ti lo. Dawn khua hi a ven hna i a kilkamh hna i a kilkamh hna i si. Mipi kan tinak ah an ra peng i Hranghlei tinak ah kan bawh ahcun an ra bal lo tiin mipi biaceih thawng biaceih thawngpang Hranghlei nih a theih tikah Hranghlei nih cun an ka theih ko cang hi teh tiin a holh ngam ti lo i Dawn pawl cu mipi duhnak in an rak bawh hna i cu ahcun Dawn khua hna cu an rak bawh hna i an rak ra hna i a pu Zahlat cu an thah i Dawn pawl cu an zaam dih i tlangcung in Hranghlei cu an hauh i na zangvan ṭha maw ka thah na ti i na pu Zahlat na thah kha tiin an au. Hranghlei nih cun kal Kal lubo ko u, keimah um hlah ning u law nan tapkhal hna an thlak dih cang hna la hna lo ah tiin Hranghlei nih cun a hauh ve hna. Hranghlei nih cun a pu ruak cu a vun zoh i a pu Zahlat cu a rak si tak a rak si tak tikah ṭah a duh nain a ṭap ngam ṭung lo. Zu phiahnak ding lawng khuakhang in a zun a chuak, ka ek a chuak tiin thingtang ramtang ah a thup i mipi sin zongah a tlung ngam lo i amah te lawng in a tlung ti si. Pu Hrang Lei cu Dawn khua in dawi a si ko nain Dawn khua a dawtnak hi khuazei a um hmanh ah a ziam lo i Dawn hi thinhang bu in chuahtak Hmanhsehlaw Dawn khua a dawtnak cu a ziam kho lo. A pu Zahlat an thahnak hmun hi atu Nivapi nelrawn ah khin a rak si. Hranghlei vorhla sunghno ee ka thainu aw, zei na man maw na mang ee, Cawngtlai hau lengah ee, deirel le arkhuan arkhuan ee kan rel lio ee. Hihi Hranghlei vorhla a si. Pasalṭha ralbil tuanbia tawi. Biahmaisa Ralbil tuanbia tawi tiin a tlangpi kan tar i an chan lio ah kan um ve lo caah le mi chimning in kan ṭialmi a si caah kan palhnak le hawi chimning he ai dannak tampi a um lai nain kan hngalh tawk le kan theih tawk in an tuanbia hi kan van langhter khawh, van langhter khawh kan i zuam lai i kan ṭial khawh tawk in kan van i zuam lai. Kan palhnak zong tampi um lai cucaah a ruahzia kan thiam u tiah zaangfahnak kan van in hal cia hna. Ralbil hi dawn pasal ṭha le miralṭha a rak si i Nikual ral, chimchuk ral hna le khuangral ral hna nih an rak ṭih tukmi a rak si. Congtlai khua ah an rak kal tawn. An rak kal tawn ahhin tiva kuang hna le niva kuang hna khin an rak kal, an rak kal tawn. Voi tam an rak kal, an rak, an rak kawl, an rak kal hnu cun Congtlai pawl nih cun an rak kalnak lam kha an theih hna i dawn paralṭha, dawn pasalṭha ralbil te pawl cu an kan theih cang ti an i theih i lungkolh in lungdar piate lei ah an rak kal hna. Cuka an kalnak lei cu report tu an rak ngei i Congtlai pawl nih cun dawn pasalṭha ralbil te pawl kha cuka lei cun an ra, an rak ra lai an ti i lampi ah cun an rak bawh hna. Pasalṭha ralbil cu a hmai bik ah a kal i a hawile cu hnu ah an ra. Hnu ah an ra. Cuka hmun cu capawl a si i cuka cu hram hnah hi an sang pah cang. Bua nawn khi a si. Ralbil cu meithal te cun hramh hna cu a vei a vei hna i a kal cuahmah lio ah cawngtlai pawl nih cun an rak kah i ralbil cu a tlu. Nam in a hngawng an tan i an tan kho lo caah nan nam a bilh tuk a si kha. Khah, keimah nam tein ka tan u, a ti hna. A nam cu a chuah i a pek hna i a pek hna i cun a hngawng cu an tan i an thah khawh i cawngtlai pawl nih cun pasal ṭha an rak ti tuk i dawn pasal ṭha kan thah tiin vawrhla he khua lei ah cun an rak tlunpi. A lu cu mipi nih an rak don hna ti a si. Ralbir vawrhla. Sunghno ee, ka thainu aw, run innkhar cu rak hrenh cang law, rak hrenh cang law ee, lianmin lo ka chal lio ee. Mah hihi Pu Ral Bil Vawr hla a si. Pu Cal Nak Tuan biatawi, a phun Fancun. Pasalṭha minthang a rak si i Nikual ral chimchuk le ral le khuangli ral hna nih hin an ṭih tukmi a rak si. Voikhat cu a hawile he khuangli hna doh awkah le va thah hna awkah cun an va kal hna. Capawl ṭhing an va Capawl ṭhing ah an va kal i calnak le alhnok cu thlam chungah khuangli pawl cu an um maw um lo ti zoh awkah cun an va kal. Thlam ṭhing nawn khi a rak si. Hleitang ah cun khuangli hna nih cun khur an rak cawh i cuka cun an rak bawh hna. Calnak cu hlei cu hleihlak ah cun a kai. A tang in cun a paang ah an rak kah i a tla. Alhnok nih cun a ruak cu a lak a timh nain calnak cu a palian i pumrua ṭha ṭha a si caah a la kho lo. A tuah awk a thei lo tikah alhnok nih cun a zamtak i an hawile nih vau in an rak hngah hna nak ah cun a va zam. Cuka cun an rak hngak i a hngawng an tan thawng hi a thang tuk i saphaw tuk thawng bantukin a thang an rak ti. Khuangli hna nih cun Dawn pasalṭha calnak kan thah tiin vawrhla he an khua lei ah cun an tlunpi. Khuangli khuapi nih cun an rak don. An rak don hna. Cuticun Dawn pasalṭha Pu Calnak cu vawlei a nunnak dih hnu tiangin a min hi a va thang. A thazaang in Dawn hi a rak humhak ve nain Khuangli hna nih cun an rak kan thahpiak i a nunnak cu a rak dih. A vawl hla. Lamṭhuang he nan kan ṭhut maw, congtlai valrual hna? Pul thih cu kai thim lo bual ah ee, chawn he ee ka awi u law ee. Hihi calnak vawr hla a si. Vairothang tuanbia tawi. A phun fancun. Dawkhua ah micak miṭhawng a rak si i Mirang an rak kai lio ahhin Saisih chuak ah Mirang nih tipi ah an kawh viar hna lio ah cuka ahcun chimchuk hrawnghrang micak an timi hna vialte cu an ra dih ve hna. Mirang nih cun paih buai an rak tuah. Vairothang nih cun a rak tei dih hna i pakhatnak a rak lak. Marpum tuanbia tawi. A min Marpum a phun Mang Cin. Dawn ah hin micak miṭhawng a rak si. A chan lio ah hin Mirang an rak kai i cu ahcun Zolei mi nih Mirang cu an rak kah hna. Mirang hna nih cun Hakha peng le Thantlang peng vialte cu a rak kawh hna i cu an auh hna nak hmun cu atu Lahva hna te ah khin a rak si. Cuka ahcun Marpum le Zolei pawl an micak hna cu rak i pai ding an rak si i cu an rak i paih hlan deuh ahcun Marpum cu thing kan tiat hrawng fit khatnak lian deuhmi le a sau. Lei lam sarih hrawng hi a rak hau i cu thing cu a rak put i Ṭio Lailung lakah cun a rak sawh. Phun thing tan rualrual in a rak khiah dih i Zolei an micak nih cun a thli tein a rak hmuh ziar i Marpum cu a rak ṭih tuk. Cu an i paihnak ding caan cu a hun phan i Zolei an micak cu a rak chuak ngam ti lo i cucaah cun Zocak Marpum nih a tei an rak tinak hi a si. Khuasat tuanbiatawi. Khuasat hi Dawn khua ah micak a rak si. Vom sumnga le zawng Vom sumnga he zong an rak i sual i vom nih cun a rak tei lo. Vom cu khuasat nih cun a hnakhaw in a tlaih i a duhnak lei poah ah a hlonh a vir i vom cu a lung a rak dong. Cun khuasat cu a rak kaltak. Voikhat cu a unau Uihnon he khual an tlawng lio lampi ahcun Chim lei tlangval mi cak Chim cak he cun an rak i tong. Pawite kan i pai lai, a ti i khuasat nih cun a duh lo. A si lo, khualtlawnnak i i paih cu a ṭha lai lo, a ti i a al peng hna nain an duh lo. A ban in an tlaih chimcak cu a hawile nih cun an rak zunh ve ṭung i i pai ko u an ti hna i mau cu an hei chok an chok hna i zum taktak khin an um hna. Khuasat nih cun mah mau zum lak i kan i paih ahcun kan thi lai lo maw? A ti i maubul hna cu a kut khat in a hei phawi duahmah hna. Khah i pai ne usih a van ti i khuasat nih cun a hei pom i a hei theh a hei vir luklak i a thlah ṭhan. Chimcak pa cu a tha a dih tuk i a tlu ko ai. Cu tikah chimchuk hna nih cun a fa deuh hmanh ah a fa deuh hmanh hi tluk a si ahcun a ngan deuh lebang cu zeitluk in dah a cah lai an ti i an hawipa cu an zawnh i an tlonpi. Khuasat chan lio ah hin Khuangthing le Zawlsei ram an rak i cuh lio a rak si i Khuangthing bawi nih khuasat cu a van lemsoi i Zawlsei pawl na kan teipiak ahcun Unau zoh in kan i zoh lai. Ka eimi paoh na ei nih na ei ve lai a rak ti. Khuasat cu khuangthing ahcun a rak kal. Cun Zawlsei he cun an ramri ahcun an rak i pai hna. Zawlsei micak hna cu an kut khat in a rak vei a vei tluk dih hna. Cuticun Zawlsei cu a rak teipiak hna. Asinain Khuangthing bawi Zadun nih cun unau zoh in a zoh duh ṭhan lo. Culio caan ṭhiamṭhiam ahcun Hngarchip le Cerhlun ram an rak i cuh ve hoi i Hngarchip bawi Pu Za Renh nih cun khuasat cu a rak lemsoi ve ṭhan i unau zoh in kan i zoh lai, kan eimi paoh na ei lai tiin a rak ti ve. Hngarchip le Cerhlun an i remri ahcun an rak i pai ṭhan hna i khuasat nih cun a kut khat cun a rak thluk viar hoi hna. Cuticun Cerhlun cu a rak tei hna. Cu tikah Za Renh nih cun unau zoh taktak in cun a zoh taktak i khuasat cu vawlei a nunnak a dih dongh tiang in hngarchip ah cun khua a rak sa colh. An Ceu le Hrangkhuai tuanbiatawi. An Ceu hi Thla Ceu phun a si i cun Hrangkhuai hi Fancun phun a si ve. Pasalṭha, miralṭha, minthang mi ṭhawng an rak si. Nikual khuangli chimchuk hna nih an rak ṭih tukmi an rak si. Voikhat cu khuangli ah a kal i zan ah khuangli ahcun an lut. Khuangli hna nih cun an khua chungah an lut ti an van theih bakin khuangli pasalṭha le mipi hna cu an i funtom i an ceu le hrangkhuai cu an kulh hna. An tlaih hna, an kut le an ke an ṭem hna. An ṭem hna. A thaizing ah khuapi in inn an um i hrangkhuai le an ceu cu an hngawng ah an ṭem hna i khua chungah siaceih in an ceih hna. Fung in an tuk hna i fei hna in an chunh hna. Cucun an sersat hna nak cun an taksa cu a pem keu. An vun hna hi an pan dih. Nain an pahnih cun a fak tuk zong voikhat te hmanh an ti lo. A ṭap zong an ṭap duh bak lo. Nan nu le pa thi seh. Thi le sa ei dihtu kan si, nan duhning paoh in kan tuah cang u. Atu cu Khuazing Pathian nih nan kut chungah a kan chanh ve cang a si. Nan duhning paoh in nan kan tuah cang, kan tuah cang u, an ti hna. Lungsau te le ralṭha tein an in, an in i an tuar ko. Vuivai lo tein cuticun an thih hlan loin khua chungah cun an dawh hna i an hnuh hna. Cucun an pahnih cun an thi beh ve. Cun khuangli hna nih cun pasalṭha an rak ti tuk hna i an khua an khuaruah a rak har tuk ti a si. An ciu vur hla. Sunghno ee, ka thainu aw, na lung rak herh hlah law ee. Phun hlam ee, ni ah ee, kei zong ee, ka khirh lai ee. Dun khua muidawh chim dai lo, leng ni ṭial. Nungak ni ṭial hi dawn nungak muidawh pumrua ṭha samthlai rem a si i a dih. A dir ah hin a sam nih vawlei hi a phiak ti a rak si. Muidawh soi awk um lo leng dawh a rak si i Dawnbawi Sailuai he i um ding in i hamnak le nu le pa zong nih hnatlakpimi an si cang. Nikhat cu a nu le pa le tiin lo ah thlaitlat an kan va lo ta lai an ti lo ah an kal hna. Ruangah a sullam hi tuchan holh cun an rak bawh hna i an rak kah hna ti khi a sullam cu a si. Cu ni cu ni ṭial cu a hmai bik ah cun a kal i khuangli ral nih cun ruah lo in an rak kah hna. An rak kah nain a thi deuh lo i ka pa rak ka bawm tiin a au i a pa nih cun Bawmh timh cun an meithal he cun a meithal he cun a zuan hnawh colh ve ko nain a meithal hna a meithal hna te a rak tle sual i a meithal cu a puak kho ti lo. Khuangli nih cun a meithal hna te a tlet kha an van hngalh cun Va hlawm zokzok hna u khih an ti. An van zuan hnawh hna. An pafa cun an thah hna. A nu le midang cu an zaam manh. Hnu ah cun Pi Ngeihcuai nih cun khah rak zaam hlah u, kan ra lio tiin a au i a aw cu pa aw a lo tuk caah Khuangli nih cun pa ah an ruah i hnu ah Mipi an ra rua tiah an ruah i an zaam dih. Nain Ni Ṭial lu le a pa lu cu an tan i Khuangli ah cun an tlunpi. Ni Ṭial lu cu khua kua an i chaan hna i nikua le zankua ah hin a hehsen hmanh a rak reh lo, a rak reh kho lo ti a rak si. A rak dawh tuknak ah hin Khuangli hna nih cun hi bantuk nungak dawh le pumrua ṭha hi ziah nan thah, a nung in nan rak tlaih lo tiin an rak sik hna. Cu hnuah Thawngpang an i hngal lengmang i Pi Ngeihcuai aw kha pa aw ah an rak ruahmi nu a rak si kha an theih. Nu a rak si cu hngal usilaw an zapi tein kan rak thah ko hna hnga an ti ṭhan. Cun Pi Ngeihcuai nih cun hla aa phuah i a hla cu mah tihin a si. Nu mi ko nih Tahren kai keih lo pawpi khan lai, sabang aw tluk bang, sabang aw tluk mang, ral vaza, ral valzaran ka tong ka thawng in tirkhim hna tiin hla ai rak phuah. Tuni tiangah Ni Ṭial thihnak cu pamnak mual kan timi khi a si i a cheu nih cun Ni Ṭial thihnak an ti ṭhiamṭhiam ko rih. Tuni tiang zong in biadonghnak nih tiang zong biadonghnak Ni Ṭial tuanbia hi a tawinak in le kan hngalh theih khawh tawk in kan van ṭialmi a si. Cun a tluk le a tluk leng dawh an a rak simi hi mino hna le kan fanau le hna nih an hngalh peng khawhnak ding caah tiin kan van khawmh khawh tawk in kan von ṭial i kan palh ka lai lo ti awk a ṭha lo. An chan lio kan rak um ve ṭung lo i a cheu nih chim ning aa dang dihmi a si. Cucaah cun a dik cem lai tiin kan ruahmi kan von ṭial i careltu vialte le hi a ngai tuanbia a theitu vialte hna nih kan palhnak a um ahcun a ruahzia kan thiam hram u tiah kan in nawl hna. No Hnin hi No Hnin le That Dum tuanbia. No Hnin hi nu laikung khih a si. Laihritan cia in a chuakmi a si. Nu laikung khih kan timi hi Lasi khuavang hna kha an nu le pa nih an lung an rak ton lo caah a si tawn. No Hnin hi a nu le pa nih an biak zingnu a thin an hunter ve a si lai. Cu ruangah laihritan cia in a chuak. Mah bantukin a chuakmi hi nu laikung khih cu an si. Cucaah cakei nih a seh hrimhrim hna ti a rak si tawn. No Hnin cu a hung ṭhang i a tlanval hnu ahcun Siasih rawn ah khin cakei nih caw a rak seh. Mah cakei cu an rak dawi i khaan an rak zim ti a rak si. Sabawh tu kha an i tler hna. Pu That Tum thlang ah No Hnin cu a bawh ve. Khaan cu an van hnawh i cakeipi cu a rak chuak i That Dum kha No Hnin ah a ruah i si ko lai cu liang ah a si ko lai cu a liang ah kiak lakin a van seh. Cakeipi cu khua a van cuan i a thlang ah No Hnin cu a hmuh ṭhan. A van zuan hnawh colh i cakei nih cun a hngawng saihnam ah a van seh i cakeipi nih cun No Hnin cu zawhte nih zunghnam zu a seh i a thin bantuk bak khin a thin ti a rak si. Cun Pu That Dum cu a van au, a hawile nih cun an van chanh hna i cakeipi cu an kah. Cakeipi cu a liang ah kiak lakin an van kah nain a thi lo i chaklei ah a kai. Zamdun lungkawn ah Zamdun lungkawn kan timi thlang ah khin thingluang a tlumi nganpi hi a rak um i cu thingluangpi cu per a tim nain a liang khatlei a kiah caah a duh bantuk rianrang in a per kho lo. Thingluang ahcun aa bat. Cu lio ahcun an van kah i an thah khawh. Cun That Dum nih cun a ka seh hlei ah keimah sa a si lai a ti i cakei ruakpi cu pi cu cakei ruakpi cu le amah a liangkiak bu cun a rak riah hnawh. A hlan ah kan pipu hna chan ahcun cakei an kahmi hi lalbawi sa peng a rak si i a rak si i cucaah That Dum nih cun a ka seh hlei ah keimah sa a si lai a ti i bawi inn bawi nih a ka chuh sual lai ti phang in a liangkiak bu cun a rak riah hnawh. A thaizing ah khuami nih cun cakeipi le cakeipi he That Dum he cun an rak zawnh hna i cucaah cun That Dum cakei an tinak a ruang hi a rak si. Tawnluai tuanbiatawi Tawnluai hi nu laikung khi a si ve. Laihritan cia in a chuakmi a si ve. A ngakchiat lio ahhin a pa he ram ah an rak kal i cu ahcun cakei nih a rak baih, a rak seh, a rak Cakei nih a rak seh hna. Asinain a pa nih cun fei in a khawh i cakei cu a rak nganh. Cakeipi cu a rak zaam. Cu hnuah a van ṭhang lian. Nupi a tlanval hnu i nupi a van ngeih hnu ah khin a hlan lio ahcun bahra deuh hi an rak ei tawnmi a si caah bahra cawh ahcun a rak kal. Tawnluai hi a thih ding aa hngal a si lai tiin an rak ti i lampi in a van kir. A ra van kir. Kawnveng tlang in khin a chungle kha bukbau chungah phaisa ka chiah kha tiin a rak chimh hna hnu a rak chimh hna. Cun a kal ṭhan. Cu a kalnak cun zanlei tlun zat in zan tiang a tlun ti lo caah khuami nih cun an va hlam an va kawl i bahra a cawhnak cu an va hmuh. Cun cakei nih a rak bawhnak i a rak umnak hi a thiang in a thiang dih an rak ti. Cuka ahcun a ruak cu chia loin cakeipi nih cun thlanglei ah a tlikpi i lamhla nawn hnu ah a ruak cu a rak chiah. A ruak cu an va hmuh. A rak eimi cu an chim ning ahcun a mit, a til le zanglawng a rak ei i a dang cu zeihmanh a rak ei lo an rak ti. Nu laikung khih cu cakei nih a seh hrimhrim hna tiin an rak ti i an nu le pa maw asiloah an pi le pu nih khuavang le si khuazing kha an lung an rak ton hna lo ruangah an fale cungah a rak tlung tawn i laihri tan hau loin anmah tein tansia in a chuakmi an si caah nu laikung khih in an rak chuak i cakei nih cun mah bantuk minung cu a ral hna i a seh hrimhrim hna tiin an rak chim tawnmi a si. Pupa hna hla fungkhatnak Sikotka le Ṭhuangfur in kei rak or rih lang Hlawn Dawh Thang ka biak hlan ah mual liam tuan ai. Funghnihnak Sunthla hau pawng ah kemceng cung ai Kemceng cung sai aw, na zarh in buar ning law, thiang law tihmen hring zun in fungthumnak hriphi ee kumkual thei le haino kan hrawn tawnnak a cu ṭhan lai i maw vampakhar ai tel ti lo. Funglinak. Kan len lio kha bangin a ti ti ṭung rih lai lo. Darthlalang i lak in bihzum ti lai lo hi. Fung nganak. An cin furfai ceu an tlan bungdim rual nih kai bat lai. Saisi mential na rei kiangah man la bang. Fungruknak. Thlanglei vairang pa cercawng cio u. Nan lungtum thai nan ngen kho lai lo, sui ngun ṭial bau ai. Fung sarihnak. Thlanglei vairang pa cawnnak cun kan Lai lei manza hrawn le lengkuh hi a nuam kan ti deuh. Fungriatnak. Firuk nih tlangval a pumh ṭialṭi teite van ka zoh ah tawkcia run dawh len lio kha bang. Fungkuanak. Ka zohnak ah nan zoh rih lo, leng ka nu hawi lam a tlak ah a ke nih nan bawr cawi hoi. Finghranak siapi hmanh khi a nu ngeih ah kum 20 a hram lo maw? Kei le dardong ngeih ah kum 20 in hram ve lang. Fung hleikhatnak. Len lai lio ah duh in kil u hmanh hei co ṭung lo. Thi ning pialrem ka cin ka thlan ah pu zel, zu zel par ko seh. Dawn ah mi hmaisa hna. Dawn ah mi hmaisa hna sutpi pomtu Van Lian a phun Van Cun. Bawi hmasa bik Lian Kung a phun Hlawn Ceu. Pamhṭulh kum ah dawn rak dirter ṭhantu Pu Al Hnok a phun Rum Khar. Dawn ah miṭhawng bik Marpum a phun Mang Cin. Pasal ṭha bik Ralbil a phun Thla Ceu. Khuabawi ṭuan hmasa bik Lal Mang a phun Hlawn Ceu. Ralkap tla hmasa bik Hmet Thang a phun Mual Cin. Sakhua rawlrel phit hmasa bik Nel Kheng a phun Hnial Um. Motor mongh hmasa bik Renh Chum a phun Mual Cin. Pulit ṭuan hmasa bik Thawng Vung a phun Thla Ceu. Mittari hmasa bik Phun Mang a phun Van Cun. BA awng hmasa bik Lal Biak a phun Hlawn Ceu. Dawn ah saza rianṭuan hmasa bik Bang Lian a phun theih lo a khua Tlanglau. Bel pumhnak darkhing phur hmasa bik Al Chum a phun Van Ngiang. Private saza ṭuan hmasa bik Lal Hrim a phun Van Ai. Solfa thiam hmasa bik Lian Lung a phun Tlang Lian. Khamhnak a co hmasa bik No Thawn a phun Cinzah. Tilio thiam hmasa bik Vairo Thang a phun Van Cun. Dawn ah muidawh bik Leng Ni Ṭial a phun Chan Hlun. Engineer GTI degree la hmasa bik Sang Cem a phun Chan Hlun. Technology sianginn kai hmasa bik TV Cawsui a phun Chan Hlun. Dawr tuah hmasa bik Ṭial Cung a phun Hlawn Ceu. Baibal lei ah degree la hmasa bik Tlir Hnin a phun Thlauh Thang. Thing inn ngei hmasa bik Sang Cin a phun Van Cun. Christmas tuah hmasa bik Hmet Thang a phun Mual Cin. Thingpi fedum tuah hmasa bik tu Phun Mang a phun Van Cun. Thil ṭhitnak ngei hmasa bik Phun Mang a phun Van Cun. Thing ah thiam hmasa bik Phun Mang a phun Van Cun. Video ngei hmasa bik Khawl Thang a phun Thlauh Thang. Meithal unhbun ngei hmasa bik Hnok Luai a phun Tlang Lian. Mah vial hi kan van langhter khawhmi cu an si. Mithi ah pipu hna serh le sang. Thih ni khatnak ni, thih ni thlan siam ni, mino nih thlan an siam i nu le pa hna ṭhutpi ah mithi inn ah kal a si. Nihnih ni, ṭhutpi ni, chung le khat nih ar an vah i ken i mi cheukhat he rawl an ei ṭi tawn hna. Mah hi tuchun ni tiangah kan hmanmi a si rih. Nithum ni, thlanpho ulh ni a si. Anmah phun lawng nih zeihmanh tuah loin ulh a si. Mah ti an, mah ti an tuah lo ahcun thihnak a si an ti. Mah zong hi tuchun ni tiangin kan hman rih. Mah vial hi thih le peh, thih he pehtlai in kan von langhter khawhmi a si. Pipu hna an biaknak lai mu. Nawt dawnmi kan rak biaknak cu khuafo an an rak i kenmi Marau khuahrum a si. Rai an rak i thawi ning, bual in chiat lo hman, mithi tlawn, thlakawh, lamserh, pualthawh, khuangcawi, calkei lusim, cakei lusim, bawi calhau, mah vial hi kan van chim khawh tawk a si. A dang zong tampi a um ko nain hi vial lawng kan rak langhter rih lai. Sunlawihnak ah khuangcawi, bawi, calhau, cakei lusim, vom lutuk, vom lutuk, sazuk mah vial hi ṭhatnak lei ah kan rak langhter khawhmi a si ṭhan. Chiatnak lei ah milu aih, lamserh, pualthawh, thlanzap, Ngachuk, ngachuk lungdonh mah hna hi chiatnak lei ah kan van langhter khawhmi an si rih hna.